Bemar manjagwi thwi thangnai takhuk Bahadur Debbarmani mai khai pandani bagwi thangwi chubachu rwlaikha 26 Asambari constituency ni bisingo khopjak Sipaimaphan 2 number ward Twisa Kwthang kamio. Boni mai khlai pandani bagwi nogo thangwi je mantwi chubachu rwlaikha Tipra Mothani maya gwnang sengkrakrok. Khowai District Political Working President borom gwnang Trithip Debbarma, Block Committee Member borom gwnang Monoranjan Debbarma, Agri Sub Standing Committee ni Member borom gwnang Swapan Debbarma, Prosanto Debbarma, Asif Debbarma, Manobindra Debbarma teibo kubun adong song thangwi manjak baikha. Buino chubama tongkhe, Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairokna. Chwng tini 26 Asrambari constituency ni wngwi chini o Sipai Hawar GP eba Gram Panchayat, 2 number ward, obo Twisa Kwthang hinjago. O para o, o kami o chini takhuk Bahadur Debbarma. Bo bini umor aswk wngya kho, 47, 48 wngnai. Haphano bini bo tini chini bini sak sori hamyani bagwi ma thwijak, chini Agartala GB sak hamnogo bo sak sori hamya wngwi khna kisu din age thwikha. Khna hwnkhe bini khakchangma panda ebo 13 din. Chwng saimamani hwnkhe borok nukhungo bo saichung bongni tamhinai income khlainai. Tabuk bong nok nukhungo kebo kwrwi. Ani gana nukha obo hwnkhe chini borom gwnang late Bahadur bini logi song. Bongni income kebo khaina kwrwi. Chwng khnaui borokno bini khakchangma panda eba bono logi rwtwi chwng kisa, chwng kwbang rwmwi phano mairung twirok simi chwng tini chubachu khaina hinwi phailaikha. Oro chwng phai manjak phikha ang niji Khowai Political District Working President Tipra Motha, Trithip Debbarma, tei ang logi phai manjak phikha chini 26 Asrambari Block Committee ni Committee Member chini takhuk Monoranjan Debbarma, tei Agri Sub Standing Committee ni Committee Member chini borom gwnang Swapan Debbarma, tei chini logi chini senior leader, chini borom gwnang chini da Prosanto, tei o Sipai Hawar GP ni no chini takhuk Asif tongo, tei chini takhuk Manobendra teibo tongo logi, ang jotono bumung kholiya, oro photo chwng nukkhna, chwng jotono, chwng kwrwi phano chwngbo kwrwi bisingtwi no tini khairokma bisingtwi chini Tiprasa rokno chwng jotono rang kisa misa khairi, chwng obo haikhe no chubachu khlai tongo, tei chwng bwskang dino chubachu khlainai hai hinwi chwng tini oro phaimani wngo. Hambai nok chubachu bai nok tei hambai khe tongdi. Hai Kaitor bono helai tongthung. Gabang yang nang nang hambai tongkha. Ang kwrwi. Ta hai khainani. Ang kamnani bagwi ang. Aswk no.